दशरथः अपुत्रः शापः स्वागतं सर्वेभ्यः। तो शुभ मध्याह्नः। भोजनं सम्यक् अभवत् इति मन्ये। एकनिमेषम्। तो इदानीं काव्यकथायाः पठनम्। इदानीं वयं कुत्र स्मः? दिलीपस्य कथा, रघुवंशस्य कथा, न तु दिलीपस्य, रघुवंशस्य कथा याः श्रवणं पठनं श्रवणं च कृतवन्तः वयम् एतत् पर्यन्तम्। इदानीं तस्मिन्नेव परम्परायां वयं दशरथस्य स्तरे स्मः। कः दशरथः? अस्माकं श्रीरामस्य पिता, श्रीरामलक्ष्मणभरतशत्रुघ्नयोः पिता दशरथः। तस्य दशरथस्य कथाम् इदानीं प्रायः ततः रामस्य संक्षिप्तेन कथा अपि अत्र अस्मिन् भागे वयं पठामः। इदानीं पठितुं कथायां किञ्चित् वेलापर्यन्तं पठितुं राधा बालसुब्रह्मण्यं वर्यायां स्वागतं व्याहरामि। राधावर्ये, राधा बालसुब्रह्मण्यं वर्ये, भवती पठितुं नमो शक्यते वा? नमः। हाँ, किञ्चित् तत्र काव्यकथा इति आरभ्य एकस्मिन् वाक्यपठनानन्तरं किञ्चित् विरामं दास्यतां। ततः अहं किञ्चित् विवरणं दत्वा तदनन्तरं पुनः भवती पठतु। एवं कुर्मः। अस्तु महोदय। अस्तु महोदय। रामायणं दशरथः अपुत्रः। अत्र संक्षिप्तेन उक्तम् अपुत्रः इत्युक्ते यः पुत्ररहितः सः अपुत्रः, यस्य पुत्रः नास्ति सः अपुत्रः. इट्स ए काइंड ऑफ क्वालिफायर टू द guy who is bereft of a son. So sonless. Dasharatha sonless is implicit. Dasharatha aputrah or was. Dasharatha aputrah asit iti वयम् अधिकं किञ्चित् अध्याहरणं कृत्वा ज्ञातव्यम् अस्माभिः। अग्रे पठतु भगिनि। शापः अनुग्रहः एव ज्ञातः तस्य। न ज्ञातः इति न, जातः इत्येव। जातः तस्य। जातः तस्य। ज्ञा इत्यस्य किञ्चित् एवम् आगच्छति किल, किञ्चित् व्यत्यासः अस्ति। अस्तु, शापः अनुग्रहः एव जातः तस्य। वयम् इदानीं स्मरामः, दशरथः तस्य नदीतीरे कोऽपि तपस्वी कुमारं गजः इति मत्वा बाणप्रयोगेण मारितवान् आसीत्। तदनन्तरं तस्याः पिता, तपस्वी कुमारः पितायाः हस्ते मृतः आसीत्। तदानीं पिता कुपितः भूत्वा तवापि पुत्रशोकेन मरणं सम्भवतु इति शापं दत्तवान् आसीत्, न तु आशीर्वादं। परन्तु तत्र तत् शापः, यत् शापः तपस्वी कुमारस्य पितुः शापः आसीत्, तत् अनुग्रहः एव जातः। इट् बिकेम् ए बून् तस्य आफ् दशरथस्य। पठतु भगिनि। रावणः राक्षसराजः। रावणः तु इदानीं अग्रिम पैराग्राफ् मध्ये स्मः। तत्र रावणः राक्षसराजः इति उक्तिः वर्तते। तस्मिन्नेव काले, यस्मिन् काले दशरथः एवं तस्य संसारः आसीत्, तदानीमेव काले रावणः इति राक्षसराजः अपि आसीत् इति अस्माभिः पठितव्यम्। इदानीम् अद्य किं करोमि, किञ्चित् संस्कृते एव पुनः पुनः पुनरुक्तिः कृत्वा अर्थयितुं प्रयत्नं करोमि। अस्तु वा? आङ्ग्लभाषासु कर्तुं तु सुलभः एव, भवन्तः अपि जानन्ति। कथं संस्कृते एतस्य विवरणं किञ्चित् विशदतया कर्तव्यम् अस्माभिः इति यथा मम मतिः, मम ज्ञानमस्ति तथा पाठयिष्यामि। अग्रे पठतु भगिनि। स देवान् पीडयति स्म। स इत्यत्र लोपः, सः इति पठितव्यम् अस्माभिः। सः रावणः, अर्थात् सः रावणः देवान्, बहुवचनं कर्मपदा द्वितीया विभक्ति, देवान् पीडयति स्म।
सो पीडनाक्रिया देवानां कृते तस्य आसीत् पीडयति स्म ही यूज्ड टू ट्रबल पीडा दीयते स्म तेन देवाः विष्णु समीपं गतवन्तः ये देवाः पीडिताः आसन् ते देवाः एव पुनः विष्णोः समीपं गत्वा गतवन्तः इदानीं पर्यन्तं किं कृतवन्तः न जानीमः ते गतवन्तः पठतु भगिनि विष्णुः कथितवान् रावणवधार्थं दशरथस्य पुत्रो भविष्यामि इति तत्र यदा देवाः विष्णुसमीपं गतवन्तः तदा गतवन्तः इत्युक्ते तत्र रावणः एवं पीडयति अस्मान् किमपि करोतु भोः किमपि करोतु भोः इति प्रार्थितवन्तः स्यात् तत्सर्वं न दत्तम् अत्र परन्तु तत्र किम् अभवत् विष्णोः उत्तरं किम् भगिनि एकनिमिषं विष्णोः उत्तरमेव अत्र कथितमस्ति विष्णुः एवं कथितवान् एवम् उक्तवान् रावणस्य वधनं कर्तुं दशरथस्य पुत्रः भविष्यामि अहं विष्णुः एव दशरथस्य पुत्रः भूत्वा लोके भविष्यामि जन्म प्राप्नोमि इति उक्तवान् पठतु अग्रे ततः दशरथस्य रामः लक्ष्मणः भरतः शत्रुघ्नः इति 4 पुत्राः अभवन् तस्य न केवलम् एकपुत्र वरं 4 पुत्राः कथं वा विष्णुः एकाकी एव भूत्वा जगति आगन्तुं शक्नोति तस्य सहचराः स्युः किल तदर्थम् अन्ये महान् देवाः अपि तेन सह आगतवन्तः इति स्वीकुर्मः अत्र किञ्चित् विशदतया कथा एकम् अस्ति तत्र दशरथः किमपि पुत्रकामेष्टियागम् इति कृतवान् आसीत् तत् कामेष्टियागे साक्षात् इन्द्रः वा विष्णुः वा सूर्यः वा अग्निदेवता वा आगत्य तं पायसं दत्तवान् तत् पायसं स्वीकृत्य सः दशरथः तस्य महाराणीं ज्येष्ठा महाराणीं रामस्य मातुः या आसीत् तस्याः नाम सुमित्रा वा न सुमित्रा लक्ष्मणस्य कौशल्यायाः हस्ते दत्तवान् सा अर्धं यावत् पीत्वा अन्येषां या कौसल्याः सुमित्रा एवं कैकेयी सो सुमित्रा कैकेयी च अपि च स्वीकृतवन्तः एवमेवं तयोः 4 पुत्राः आहत्य कौशल्यायाः 2 कौशल्यायाः एक एव रामः एव सुमित्रायाः लक्ष्मणः भरतशत्रुघ्नः प्रायः कैकेय्याः अथवा भरतः कैकेय्याः अथवा शत्रुघ्नः पुनः कौशल्याः अहं न जानामि सम्यक् भवन्तः जानन्ति वा शत्रुघ्नः कस्याः पुत्रः अन्ते सुमित्रायाः एव लक्ष्मणशत्रुघ्नौ सुमित्रायाः पुत्रौ एवमेवं तु क्षम्यतां मम अज्ञानाय क्षम्यतां तत्र रामः कौसल्यायाः पुत्रः शत्रुघ्नौ क्षम्यतां लक्ष्मणशत्रुघ्नौ सुमित्रायाः पुत्रौ अपि च भरतः कैकेय्याः पुत्रः एवं प्राप्तवन्तः इति वयं जानीमः अत्र तु संक्षिप्तेन ततः दशरथस्य रामः लक्ष्मणः भरतः शत्रुघ्नः इति 4 पुत्राः अभवन् इति एवं सरलतया दत्तमस्ति तत् सम्पूर्णं कथाम् अत्र न श्रावितम् अस्माभिः अग्रे पठितव्यं भगिनि सर्वे सकलाः विद्याः अधीतवन्तः के सर्वे एते पुत्राः सर्वे पुत्राः रामः 4 पुत्राः सर्वे सकलाः विद्याः
यत् क्षत्रियाणां कृते याः विद्याः पाठितव्याः तान् सर्वान् ते अधीतवन्तः, प्राप्तवन्तः। वेद अध्ययनं, क्षात्रधर्माध्ययनं सर्वं कृतवन्तः। अग्रे रामलक्ष्मणौ यागरक्षणार्थं विश्वामित्रेण सह आश्रमं गतवन्तौ। इदानीं द्विवचने अस्ति वाक्यं। रामलक्ष्मणौ एतौ लक्ष्मणौ प्रियभ्रातरौ रामलक्ष्मणौ, रामः च लक्ष्मणः च रामलक्ष्मणौ। यागरक्षण अर्थं यागरक्षणार्थं यागरक्षणाय इति केवल सामान्यतया यागरक्षणाय इति अर्थम् इति प्रयोजितमस्ति। इन्स्टेड् आफ् विभक्ति फार्म् दे हैव् यूस्ड् अर्थं टैप् आफ् टेल्. सो फार् द सेक् आफ् यागरक्षण विश्वामित्रेण सह तो विश्वामित्रः इति महामुनिः आसीत् तस्मिन् काले, यथा वाल्मीकिरपि आसीत्। एषः विश्वामित्रः एव दशरथस्य भवने आगत्य भवतः पुत्रौ प्रेष्यतां मम साकं यागरक्षणं कर्तव्यमस्ति इति। तदा किञ्चित् दशरथः भीतः आसीत्, परन्तु तदा दशरथस्य मन्त्रिः यः आसीत् वसिष्ठः प्रायः राजगुरुः, सः उक्तवान्, हे किं वा वदति भवान्, विश्वामित्रेण सह प्रेष्यतु, न तु तेन सहायम् इष्टमस्ति, स्वयं शक्तः सः, परन्तु रामलक्ष्मणयोः ज्ञानार्थं वर्धनार्थम् एव आहूतवान् अस्ति, चिन्ता भीतिः मास्तु, प्रेष्यताम् इति उक्तवान् आसीत् वसिष्ठः। तदा एव दशरथः अस्तु अस्तु इति उक्त्वा प्रेषितवान् आसीत्। तो तेन सह विश्वामित्रेण सह एतौ आश्रमं गतवन्तौ, अर्थात् विश्वामित्रस्य आश्रमं तौ गतवन्तौ। अग्रे पठ्यताम्। यज्ञरक्षणानन्तरं रामः अहल्याम् अत्र अस्ति उद्धृतवान्। तत्र किञ्चित् टङ्कणे किञ्चित् क्लारिटी नास्ति, अधः मया पुनर्लेखनं कृतमस्ति। उद्धृतवान्, ओके, सो रिलीज्ड, रेज्ड, okay, so like because Ahalya rose from the rock itself, right? I mean, so that kathapi vayam kinchit janimah tatra evam राक्षसान् मारितवन्तः, कापि नाम आसीत्, अहमपि विस्मृतवान् अस्ति। यज्ञयागः अत्र विश्वामित्रेण सह तस्य आश्रमस्य अन्ये ऋषयः अपि कुर्वन्तः सन्ति। तत्कार्यसमये एव राक्षसाः आगत्य रक्तं तत्र स्रावयन्ति यज्ञबाधा कर्तुं यज्ञस्य। तदा रामः लक्ष्मणः च बाणप्रयोगेन मारितवन्तौ एतौ इति वयं चित्रणे पश्यामः। तदनन्तरं सन्तुष्टः भूत्वा विश्वामित्रः तान् केचन अस्त्रान् अपि ददति। तस्य स्वस्य साकं ये विशिष्टमन्त्राः आसीत्, अस्त्राधारणमन्त्राः, तान् अपि बोधयति। तदनन्तरं यदा पुनः गृहं परि आगच्छन्तः सन्ति, तदा अहल्या विमोचन कथा अपि भविष्यति किल। तत्र किमपि पाषाणमस्ति, रामस्य पादौ तत्र पाषाणस्य उपरि आगमिष्यति, तदा अहल्या विमोचनं भवति। तदेव उद्धृतवान्, सो ही रिलीज्ड हर। ओके, पठतु भगिनि। ततः तौ विश्वामित्रेण सह मिथिलां प्राप्तवन्तौ। ततः मीन्स् आफ्टर् देट्, तस्मात् अनन्तरं ततः तौ रामलक्ष्मणौ विश्वामित्रेण ऋषि विश्वामित्रेण सह तेन सह मिथिलां प्राप्तवन्तौ, मिथिलानगरं प्रति आगतवन्तौ। मार्गे आसीत् मिथिला, तत्र प्राप्तवन्तौ इत्युक्ते they obtained the city means they reached the city. Okay, so
they got to that city. पठतु भगिनि. रामः जनकराजस्य सभायां शिवधनुषः भङ्गं कृतवान्. भङ्गं कृतवान्. एकनिमेषं किमपि नाइस् आगच्छन्तः सन्ति, म्यूट् करणीयम्. एकनिमेषम्. अस्तु. तु रामः तो मिथिलानगरे इति अस्माभिः पठितव्यं. मिथिलां प्राप्तवन्तौ, अर्थात् तत्र मिथिलायाम् इति. रामः जनकराजस्य सभायां, तत्र मिथिलानगरस्य राजा जनकराजः आसीत्. कः जनकराजः? सीतायाः पिता किल. तो जनकराजः तत्र आसीत्. तस्य जनकराजस्य सभायां शिवधनुषः भङ्गं. तत्र किम् आसीत्? यः शिवधनुषमेतं स्वीकृत्य बाणं प्रयोक्तुं शक्नोति, तादृश शक्तिमान् एव मम पुत्र्याः हस्तं गृहीतुम् अर्हः इति सूचना आसीत्. तत्र सीतास्वयंवरार्थं यः महान् शक्तिमान् शिवधनुषः उपयोगं कृत्वा बाणयोजनं वा अथवा तस्य किं भवति तस्य थ्रेड् इति वदामः किल, तु तस्य स्थापनम् एतद् किमपि आसीत्. तत् शिवधनुषः महान् धनुषः आसीत्. बहवः तत्र आगत्य तस्य किञ्चिदपि उपरि नेतुमेव अशक्ताः आसन्. तादृशः महान् धनुष् आसीत् तत्र. रामः तु सुलभतया यत् कृतवान्, एतादृशशक्तिः आसीत् तस्य योजनसमये धनुषः भङ्गः एव सञ्जातः. किम् उपयोगः, भङ्गः एव कर्तुं तादृशशक्तिमान् आसीत् सः इति तु अर्थात् तदभवत्. पठतु भगिनि. ततः रामस्य लक्ष्मणस्य भरतस्य शत्रुघ्नस्य च विवाहः जातः. तु यद्यपि तत्र केवल रामस्य सीतायाः साकं स्वयंवरः इति निर्दिष्टः आसीत्, परन्तु जनकमहाराजः प्रायः अन्ये अग्रजाः अपि समानकाले सक्षम कन्याः चित्वा लक्ष्मणस्य भरतस्य शत्रुघ्नस्य च विवाहः कृतवन्तः. तु सर्वं समानकाले सञ्जातः. रामस्य अपि च तस्य भ्रातॄणां त्रयाणां भ्रातॄणां विवाहः अपि सञ्जातः. सञ्जातः इत्युक्ते सम्यक् जातः. जातः इति उक्तमस्ति, सञ्जातः इति किञ्चित् अधिकतया उपसर्गयोजनेन सम्यक् भविष्यति. अस्तु, अग्रे पठतु भगिनि. सर्वे अयोध्यां प्रत्यागतवन्तः. सर्वे तु इदानीं के न केवलं रामलक्ष्मणभरतशत्रुघ्नौ अपि च तेषां वधूः, प्रायः शब्दस्य बहुवचनं न जानामि, वधूः अपि अयोध्यां प्रति आगतवन्तः. प्रत्यागतवन्तः. प्रति इत्युक्ते टुवर्ड्स्. ओके, सो इट्स् काइंड ऑफ रिटर्न. ओके, पठतु. मार्गे रामः परशुरामस्य गर्वभङ्गं कृतवान्. मार्गे कथं वा यदा रामः एकनगरात् अन्यस्मिन् नगरपर्यन्तं गच्छति, कथं वा तत्र किञ्चित् वा न भवति. तु किञ्चित् तत्रापि अभवत्. किम् अभवत्? मार्गे रामः साक्षात् परशुरामेण सह तस्य युद्धः सञ्जातः. कः एषः परशुरामः? परशुरामः एकः ब्राह्मणः आसीत्. कदापि तस्य कोऽपि क्षत्रियः किञ्चित् अनर्थं कृतवान् स्यात्, सः बहु कुपितवान् अभूत्. लोके ये क्षत्रियाः सन्ति तान् सर्वान् मारयिष्यामि इति तस्य सङ्कल्पः आसीत् परशुरामस्य. तु सः परशुरामः परशुयुक्तरामः. परशु इत्युक्ते एक्स् इति.
प्रायः तु परशुयुक्त रामः रामः अपि क्षत्रियः आसीत् किल तु तयोः युद्धः सञ्जातः तु परन्तु तत्र रामः तु साक्षात् विष्णुः कथं वा परशुरामः तं जेतुं शक्नोति तु यद्यपि तत्र सः अजयं प्राप्तवान् तस्य जयप्राप्तिः नासीत् अजयं प्राप्तवान् तर्हि रामः विजयीभूतः तदा तद्गर्वभङ्गात् परन्तु परशुरामः तु तदा ज्ञातवान् ओ एषः न तु सामान्य नरः सामान्यक्षत्रियः एषः साक्षात् देवः इति ज्ञात्वा तं वरप्रसादमपि ददाति परशुरामः प्रायः अस्त्रान् ददाति परशु अस्त्र इति किमपि अस्ति तत् ददाति तु तदभवत् तु भगिनी बहु सम्यक् पठितवती धन्यवादः धन्यवादः भगिनी क्षम्यतां किञ्चित् डिस्टर्बेन्स् अस्ति अत्र अहं काव्यकथा किं प्रश्नः अस्ति वा अहं काव्यकथा संस्कृतेन पठित्वा सन्तुष्टामि बहु सम्यक् संस्कृतेन पठितवती सम्यक् पठितवती चिन्ता नास्ति बहु सम्यक् पठितवती चिन्ता नास्ति मम वाक्यं समीचीनं भवत्याः श्रावणम् अस्माभिः बहु सम्यक् श्रुतं चिन्ता नास्ति बहु सम्यक् पठति भवती अन्यापि कोऽपि प्रश्नः अस्ति पृच्छतु धनुषः भङ्गं कृतवान् अत्र शिवधनुषः द्वितीया विभक्ते षष्टि शिवधनुषः भङ्गं धनुषः षष्टि विभक्ति ओके possessive case the breaking of the shiva dhanush of so possessive is it clear okay मूर्ति महोदय किमपि प्रष्टव्यं वा अहं पठामि वा अवश्यम् अवश्यम् अग्रे भवान् एव पठतु अहम् इदानीम् अग्रे गतवान् अस्मि पठतु तत्र विमानेन न ततः रामस्य यौराज्य ततः रामस्य योराज्याभिषेकार्थं दशरथः सन्नाहं कृतवान् ततः आफ्टर् देट् तत्परं रामस्य राम इति तस्य षष्ठी विभक्तिः यौवराज्य अभिषेकार्थं तस्य युवराजः इति नामधेयं दातुम् अभिषेककार्यक्रमः करणीयं किल तस्य अर्थं तदर्थं दशरथः तस्य पिता दशरथः सन्नाहं सज्जतां प्रिपरेशन् कृतवान् तु कृदन्त तव तु भूतकाल पठतु महोदय किन्तु के युव वचनात् रामः कैकेयी वचनात् रामः लक्ष्मणेन सीताया च सह अरण्यं गतवान् परन्तु किमभवत् यौवराज्याभिषेकं यद् करणीयमासीत् तत् न सञ्जातम् अन्यथा कैकेय्याः तदेव उक्तमस्ति कैकेयी वचनात् कैकेय्याः यत् दशरथः पुरा वरद्वयं दत्तवान् आसीत् तस्मात् कारणात् रामः लक्ष्मणेन सीतया च सह तो one is पुल्लिङ्ग one is स्त्रीलिङ्ग लक्ष्मणेन सीतया च सह अरण्यं गतवान् तौ अपि गतवन्तौ तेन सह पठतु महोदय दशरथस्य अवसानम् अभवत् अवसानः in Sanskrit simply means to pause, to sit down, to give a gap or something like that.
So because in our dharma we believe a death is just a transition. It's not a conclusion, right? So we call it as an avasana, as a space, not as a virama. Okay. Sir, Moksha one is doubt. virama. Sir, one doubt, sir. Sir, one doubt. Sir, one doubt. Please ask. Sir, tau gadavando, tau gada. Gatavantau, correct. Tau gatavantau. Gachataha. Tau See, one is kridanta form. Okay. Gatavan, gatavantau, gatavantaha is actually a nama declension. Vibhakti declension, pratama vibhakti. It is not a verb anymore. Okay. That's why it follows like Ramaha types or some whatever on form. Like so gatavan, gatavantau, gatavantaha is the form. Okay. Okay. It's called gatavat sabdaha. अग्रे पठामि किम्? महोदय इतोपि प्रश्नाः सन्ति महोदय. Sir, tau gachataha. That is also correct, no? Tau gachatau. But gachataha is lat lakara. Okay. Gachati, yes. gachataha, gachanti. You have to say it in bhutakala. Oh. Gadavando. Okay. Gatavantau is kridanta bhutakala. You can also do it lang or some other bhutakala. There are 3 bhutakalas available. If you go to original Valmiki verses, you will find some lit lakara bhutakala. Jigamisha shau or something like that. Very tough. Valmiki is very. Okay, sir. Thank you, sir. Excuse me, sir. Rangachari here, sir. I'm sorry I could not attend yesterday and today morning also. I just joined, sir. No problem. Is there a question you have? Yeah, that avasanam, it also means the end, you know? Yeah, avasana for us in this context means exiting the present body. Okay. Yeah. Thank you, sir. Basically, departure from the current body. I think that's what I would take it as. Okay. See, because in Vyakarana sentence also, we see the same word. Okay. Avasanaha, viramaha. 2 words are used. Avasanaha means a gap between padas. Okay. And virama more or less means full stop of the sentence type. Okay. Dasaradasya avasanam means the end of Dasarada, like that it comes, no? End of his current body. Yes. Okay. Correct. Sir, in Malayalam, they mostly use this word avasana to end something. Avasanam, tirichi vakyam, syat. Astu Mahodaya. Murthy Mahodaya, agre patatu. Agre patatu. Matulagruhat agataha bhartaha Sri Rama samipam gatva paduke anitavan. Matulaha ityukte mama. I mean his wife's father-in-law. Actually, correct. Not normal mama. His wife's father. Uncle, I think. So Matula Grihat. So from his in-laws' house, Agataha Bharataha, the Bharata who came. See, Agataha is used as a Visheshana to Bharata. In a Kta Pratyaya, Agataha Bharataha. Sri Rama Samipam Gatva. Idadapi vayam shlokeshu api patitavantah. Sri Rama Samipam Saha Gatva. Ktvanta Tatkritva. Paduke Anitavan. Sri Rama Uktavan aham punah nagamishyami bhavaneva gatva rajyaparam karotu yavat paryantam mama vanavasah na samapyati tavat paryantam samapayati tavat paryantam aham agantum ashaktah eva dharma bhangam na kartum shaknomi iti tada bhartah astu bhavatah paduke mam dasyatu tat swikritya aham tat tau eva paduke eva simhasane stapayitva aham rajyabaram karomi na tu sakshat simhasane aham upavishami iti uktva gatavan asit. So tasya kathanam anitavan punah Ayodhya. Actually he doesn't come back to Ayodhya.
he rules from another place. But anyway, that's another story. There is story inside story inside story. It is a brilliant series. That is why artists have a field day. You see the pictures, so beautiful. Continue, sir. ततः दण्डकारण्ये शूर्पणखा प्रसंगात् क्रुद्धः शूर्पणखा प्रसंगात् क्रुद्धः इतोपि क्रुद्धः रावणः अच्छा सेंटेंस नॉट ओवर क्रुद्धः रावणः सीताम् अपहृतवान् ततः आफ्टर दैट दण्डकारण्ये तो दण्डकारण्य इति अरण्यः महान् अरण्यः सेंट्रल इंडिया तो तत् अरण्ये शूर्पणखा प्रसंगात् तत्र सर्वम् एकस्मिन्नेव समस्तपदे अस्ति शूर्पणखा प्रसंगः इति कथा महान् कथा किल सा आगच्छति लक्ष्मणं बहु प्रीतिं करोति लक्ष्मणं मां स्वीकरोतु पत्नी इव इति एवं तत् सर्वं सा प्रयत्नं करोति कुपितः लक्ष्मणः तस्याः किमपि कर्तनं करोति किल नासिकायाः कर्तनं तदा लक्ष्मणः जानाति सा राक्षसी इति तो सा तदा क्रन्दयन्ती तस्य भ्रातरस्य रावणस्य समीपं गच्छति रावणस्य क्लेशः अस्ति ऋकारान्त शब्दः तत् न सुलभसाध्यः तु भ्रातुः रावणस्य समीपं गमिष्यति तु तत्र रावणः क्रुद्धः भवति कथं वा मम सा स्वयं किं कृतवती इति न वदति केवलं लक्ष्मणः एवं कृतवान् इत्येव वदति तो कुपितः रावणः सीताम् अपहृतवान् तदपि महान् कथा किल किमपि किमपि भवति तत्र तत् सर्वम् अत्र एकस्मिन्नेव वाक्ये सर्वं लिखितमस्ति रामायणं तु पत्रमेके एव समापनीयं तत्कारणात् बहु शीघ्रतया गच्छति अस्तु महोदय इतोपि पठतु इदानीम् इतोपि ततः किष्किन्धा समीपे रामसुग्रीवयोः सख्यम् अभवत् ततः तदनन्तरं किष्किन्धा समीपे तो तद् वयं जानीमः रामलक्ष्मणौ सीता कुत्र गतवती इति तां पुनः आनेतुम् अटनं कुर्वन्तः गच्छन्ति दक्षिणदिशायां गच्छन्ति तो तदा किष्किन्धा इति अरण्यः अथवा प्रदेशः आसीत् तस्य समीपे किष्किन्धा इति नगरस्य समीपे रामसुग्रीवयोः सख्यम् अभवत् रामस्य सुग्रीवेण सह रामस्य सुग्रीवस्य च रामसुग्रीवयोः तु तयोः सख्यं फ्रेंडशिप अभवत् हैपेंड कंटिन्यू सर रामः वालिनं संहृतवान् तत्र सुग्रीवः किष्किन्धा नगरे नासीत् सः बहिः कुत्रापि अरण्ये वासं कुर्वाणः आसीत् सः तु तत्र तेन सह हनुमान् ते सर्वे आसन् तु तदा सख्यम् अभवत् तदा सुग्रीवस्य सहायं कृत्वा पुनः सुग्रीवं स्वस्य राज्यं प्रापयामि इति रामः वरं दत्तवान् आसीत् तत्कारणात् तत्र रामः वालिनं संहृतवान् सो वालिः इति किञ्चित् क्लेशकरशब्दः तत्र वालिनम् इति भवति कर्मपदरीत्या वालिनं संहृतवान् अस्तु मारितवान् पठतु महोदय आञ्जनेयः लङ्कायां सीतां दृष्ट्वा वृत्तान्तं निवेदितवान् तत्र किम् अभवत् सर्वं त्यक्तम् अत्र इदानीम् आञ्जनेयः अथवा हनुमान् लङ्घनं कृत्वा दक्षिणभारतात् लङ्घनं कृत्वा लङ्कां प्राप्तवान् तत्र सर्वत्र अन्वेषणं कृत्वा अशोकवने सीता अस्ति इति ज्ञातवान् किल तु तत्र सूक्ष्मरूपरीत्या गत्वा सीतां सः दृष्ट्वा
सर्वं किम् अभवत्, किम् अभवत् एतावत् पर्यन्तं, कथं रामः भवत्याः अन्वेषणं कृत्वा अयम् आगतवान्, एवं सर्वं विवरणं कृतवान्। तत्रापि बहु कथाः सन्ति। हनुमान् सीता एतयोः सम्भाषणमपि बहु रमणीयमस्ति तत्र तद् वृत्तान्तं सर्वं निवेदितवान्, अर्थात् उक्तवान्। लास्ट सेंटेंस फॉर यू महोदय. Sir, just Valinam, when you're saying, so what is the name over here? We have heard Valin. Valin iti nakaranta shabdah. Valin. Okay. Guninvat. Gunin shabda, if you see, no, I think table runs like that. Gunin, Gunino, Guninaha, Guninam. I don't know after that much. रामः समुद्रस्य सेतुं बद्ध्वा लंकां गतवान्, तो रावणस्य वधं च कृतवान्। रावणस्य वधं च कृतवान्। मूर्तिवर्यः समापनं करणीयम् इति तदपि पठितवान्। धन्यवादः महोदय, बहु सम्यक् पठितं भवता। तो रामः समुद्रस्य सेतुं बद्ध्वा, साक्षात् सः न बन्धनं न कृतवान्। रावणाः वानराः सर्वे बहु ते एव कृतवन्तः, तत्तु त्यजताम् इदानीं। तो रामस्य अधिकारे तत्सर्वम् अभवत् इति रामस्य नाम दत्तमस्ति तत्र। तो लङ्कां ते गतवान्, अर्थात् ते सर्वे लङ्कां गतवन्तः। रावणस्य वधं च कृतवान्, तो महायुद्धः एव सञ्जातः, तस्य विवरणं सर्वं त्यक्तमस्ति अत्र। अन्ततो गत्वा रावणस्य वधं रामः कृतवान् एव उक्तमस्ति। तो एवम् इदानीम् अग्रे पठितुं शक्नुमः। महोदयाः कृतवन्तः। Just let me mute. Today somehow I'm not finding the mute all option. Every time Microsoft changes something. I used to get a nice mute all option. I don't get it anymore. I don't know what they're playing with, the software engineers, overdosing themselves with work. Astu Nama. Swarna Kumari, you have raised your hand. You have a question? Yes. No, can I read? I just wanted most to ask. welcome. Most welcome. Read on, madam. Okay. Thank you, sir. ततः विमानेन श्रीरामः लक्ष्मणेन सीतया च सह अयोध्यायाम् आगतवान्. So after that, by the air flight, Sri Rama with Lakshmana and Sita, he returned to Ayodhya. Continue, madam. रामस्य पट्टाभिषेकः अभवत्. So he got anointed because by now his term, Vanavasa term had ended. So he was automatically made the king by Pattabhisheka. And that was obviously the Vasishta and others carried that out. Continue, madam. किन्तु सीतायाः विषये जनापवादं श्रुत्वा रामः सीतापरित्यागं कृतवान्. But because of some this portion, this whatever is read from now on is called Uttara Ramayana, and the original Valmiki Ramayana ends with Pattabhisheka event. Okay, so there is lot of what you call historic things saying that no, this was not part of Ramayana. This all little bit added, and all that. But anyway. So from the Uttara Ramayana, the rest of the Katha goes on here. Of course, for Kalidasa. Excuse me. What is the question, sir? No, Kalidasa took the Uttara Ramayana portion into Yes. Raghuvamsha, right? Yes. That's exactly what. Since we are not reading Valmiki's Ramayana here, we are actually reading a summary snapshot of Samskrita Bharati in as simple Sanskrit as possible of Kalidasa's giant opus called Raghuvamsham. That Raghuvamsham is like my God, I mean, it's a tough nut to crack for us. Okay, even the opening verse itself to read and understand will go into pages. Anyway, so he included all that colorful. How can Kalidasa, who is a Kavi, Mahakavi, drop the most colorful part of the story? So he goes into Uttara Ramayana also.
Because This, Lavakusha have to be involved for him to continue Raghuvamsha. So Lavakusha story becomes important for him. So Acharya Mahodaya, this Uttara Ramayana, I think, was written by this Bhavabhuti, is it not? Uttara Bhavabhuti also made his own kriti called Uttara Ramacharitam. Now he is a re-author of that story. One doesn't know who was the original author of Uttara Ramayana. At least Valmiki was not also wrote a magnum opus called Uttara Ramacharitam. Right. Yeah. Okay. Thanks. Correct. You're fantastic. I mean, we have things to learn from Murthy Varya. See how broad his knowledge is. I don't know whether I will remember my own name. So nice. Thank you. Swarna Kumari Varya, continue reading. Yes, sir. Yes. वाल्मीकेः आश्रमे सीता कुशलवौ प्रसूतवती. In the Valmiki Ashrama, okay, I actually missed even giving a correct meaning to the previous sentence. Let me quickly cover that. But upon Sita, that means Sitayaha Vishaye, concerning Sita, Janapavadam. So Jana Apavadam, Janapavadam. Apavada means some kind of a wrong word, accusative word of some person. So of some citizen, some accusative word having heard, Rama, being the Mahan Dharmishta he was with respect to his citizens. Okay, Sita Parityagam Kritavan. So he said, Sita, you leave away, and made Lakshmana, poor guy, drop her off. So this is what happened, and she happened to be dropped off as Valmiki's ashrama by Lakshmana. So Valmiki, who is actually the author, now becomes an actor of the story in the Uttara Ramacharitam. Nice. So that's what Madam just read in the Valmiki's ashram. So Valmikehe ashrame. See, it is Valmikehe Shashti of Valmiki. So Valmikehe ashrame, in his ashrama. See, it's both in Saptami actually. Actually, this is Shashti, that is Saptami. Valmikehe ashrame. Okay. So of Valmiki in the ashram. Shashti Saptami. Sita Kushalavau Prasutavati. Sita gave birth to. Prasutavati means gave birth to, became the lady who gave birth to Kushalavau, a twin by the name Kusha and Lava. Continue, madam. Kushalavau Valmikeha Sakashat Ramayanam Patitavantau. So these two boys, in the august presence of Valmiki again, Valmikehe Sakashat, okay, in his august feet or presence, you can say, Ramayanam Patitavanto, they read the story of their own father. One thing, this Lava later on established Lava something, which is now today Lahore in Pakistan, is Lava's town. Anyway, continue. Sri Ramaha Ashwamedhayagam Krutavan. So Sri Rama on this side conducted Ashwamedha Yaga for whatever reason he wanted to further establish his Sarvabhaumatva. So he conducted the Ashwamedha Yaga. How can a Raghuvamsha king not do this particular yaga? It is such a paramparika thing we have read. Okay, continue, madam. Tada Kushalavau Ramayanam Geetavantau. Actually, there is more colorful story than this sentence says. That's why actually Kavis love this. Kusha and Lava stop the horse. They stop the horse and make the army suffer a lot and all that. Here they have just made it slightly deviant. So Rama, there is a bigger episode there, but in the end, I think in the presence of Rama, they actually sang the story of Ramayana as taught by Valmiki. Continue, madam. Tataha Ramaha Valmiki Muneha Ashramam Agatavan. After that, Rama came back to the ashrama of Valmiki. That means came back. No, he came. Agatavan means he came. That's all. No coming back.
Okay, so he came to the ashram of Valmiki Muni. He clearly realized, wow, these are my sons, like that. So continue, madam. Valmiki Muniha Sitam 1 second, pause there. Can you read that again? Valmiki Muniha Munihi. See, Swarna Kumari, what you have to do, no? If there is an ikara and a visarga, after the visarga, you should not bring another different swara. You should continue the ikara sound. Okay? Can you read that again? Valmiki Muni. Munihi. Muni or Munihi. Okay? Valmiki Munihi. Munihi. Valmiki Munihi Sitam Parigrahitavan. Parigrahitum Katitavan. Samyak. So the Muni Valmiki Sitam, okay, Sita Devi as a karma pada, parigrahitum, in order to again get her back, like, you know, to accept her back. Katitavan. He advised, hey, take back your dharmapatni. What nonsense have you done? Like that. I'm sure there were a few terse words for Rama. So continue, madam. Sri Ramaha Punaha Sarvesham Purataha Aham Shuddha Iti Sita Katayato Iti Uktavan. Oh, this is horrible. So Sri Rama at that time told, again in front of all, I am Shuddha. So you may declare, then I will accept you, something like that. He told. This has been put in extremely simple language. Obviously, there is a that story and all that involved there. But this was what you call the straw that broke the camel's back for Sita, like we say in English. This was the last straw. Okay, so let us see what happens. Continue, madam. Idam Shrutva Sita Khinna. Can you believe it? Having heard this, Sita became very, very morose. Khinna. Takshane Bhumau Vilam. Read that again. Takshane. Tat kshane. Takara has to be heard. Tat kshane. Tat kshane. Tat kshane. Tat kshane Bhumau Vilam Jatam. Immediately at that time, the earth split for her. Sita Tatra Leena. She got absorbed. Leena means she became part of the earth, like that. Okay, so she got absorbed by the earth. Ramadayaha Sarayu Nadyam Dehatyagam Krutavantaha. So this was already, he had ruled for enough years, I think. So he, I don't know then or whenever. So as it's the custom, no, he probably anointed Lavakusha and all. Kusha was the elder one, clearly. So Kusha. So he gave the charge to them, and he and his brothers all took Icha Marana in Sarayu Nadi, which is seems to be a popular destination for their ilk. Okay. Last sentence. Anantaram Kushaha Nupaha Abhavat. Tadanantaram idanim Kushasya Rajyabaram Raghuvamshe Prarambha Abhavat. Astu atra chitrane tu bahu samyak asti. Prathama chitre tu Manthara Kaikaiyaha manam मनसि विषं स्थापयन्ती अस्ति. एतत् करोतु, एवं करोतु, अन्यथा भवत्याः उन्नतिः न सञ्जायते, एवं सर्वं. तदनन्तरम् अत्र तु श्रीरामः सीतया सह गन्तुम्, अथवा कैकेयी, अत्र सीता न, कैकेयी अत्र तिष्ठा अस्ति, दशरथः विलपन् अस्ति, रामः साक्षात् आगत्य अस्तु माता अहं गमिष्यामि, चिन्ता मास्तु इति. अत्र पश्यतु, लक्ष्मणः क्रुद्धः भूत्वा खड्गम् आनयति. तदपि अस्ति कथायां, चित्रणे सूक्ष्मरीत्या चित्रकारेण तदपि दर्शितमस्ति, लक्ष्मणस्य कोपप्रसङ्गः. अत्र
पादुके सिंहासने स्थापयित्वा भरतः नमनं कृत्वा पूजां कृत्वा तस्य राज्यभारं वहति तस्य चित्रणमस्ति शत्रुघ्नः तिष्ठन् अस्ति प्रायः वसिष्ठः एवम् एतत् ते अपि सन्ति अत्र तु जटायुसंहारचित्रणं दर्शितमस्ति तु रावणः जटायुमारणं कुर्वाणः अस्ति तो अत्र सीता विलपति उपविशति अस्तु भवान् पृच्छतु महोदय किम् आसीत् प्रश्नः रामादयः मीनिंग राम आदि ते आदयः रामादयः दे रामा एंड अदर्स ओके रामादयः कृष्णादयः रामादयः एवं अस्तु इतोपि अन्ये चित्राणि अपि सन्ति अत्र चिन्ता मास्तु इदानीं केचन प्रश्नान् उत्तरान् दद्मः प्रश्नानां कृते उत्तरान् दद्मः रामलक्ष्मणौ किमर्थं विश्वामित्रेण सह आश्रमं गतवन्तौ सिंपल आंसर किमर्थं गतवन्तौ So we just have to remove kimartam, fit yagarakshanartam and read the sentence again. Change question mark, full stop. Rama Lakshmanau yagarakshanartham Vishwamitrena saha ashramam gatavantau. Tadanantaram Ramah Janakarajasya sabhayam kim kritavan? शिवधनुषः भङ्गं कृतवान् शिवधनुषः भङ्गम् इति तत्र किम् इति निष्कास्य रामः जनकराजस्य सभायां शिवधनुषः भङ्गं कृतवान् Is it not शिवधनुषस्य शिवधनुषः तत् क्लिष्टपदमस्ति तत्र न तु अकारान्त रामपद इव यद्यपि रामः भङ्गं कृतवान् शिवधनुष् इति धनुष् इति किमपि हलन्त शब्दः धनुषः इति भवति अस्तु वा रामसुग्रीवयोः सख्यं कुत्र अभवत् रामसुग्रीवयोः सख्यं किष्किन्धायाम् अभवत् किष्किन्धा प्रदेशे अथवा किष्किन्धायां किष्किन्धा प्रदेशे इति अस्ति तत्र किष्किन्धायाम् इत्यपि वक्तुं शक्नुमः किष्किन्धा प्रदेशे इति सुलभं भवति किष्किन्धा प्रदेशे अभवत् किष्किन्धा क्षेत्रे किमपि आसीत् तत्र किष्किन्धा नगरे प्रायः तत् साक्षात् नगरे न अभवत् किमर्थम् इत्युक्ते सुग्रीवः तदा नगरात् निष्कासितः आसीत् वालिना वाली महाराजः सुग्रीवं बहिर्प्रेषितवान् आसीत् सुग्रीवः तदा यथा रामः वने अटन् आसीत् तथा तस्यापि वनवासः आसीत् आग्रहेण शापेन Madam, what is it? Animals? I didn't get it. Anyway, okay. Yes, indeed, they were vanaras, but I don't think we should use the rough English word animals in this context. Okay. Let's leave that aside. Okay. Kasya ashrame Sita lavakushau prasutavati. Very easy. Valmiki ashrame. Our brain, we keep on going back to Vasishtha Ashrama, so don't make the mistake. Here we have to come to Valmiki Guru himself. Valmikehe ashrame. Valmiki ashrame. बहु सम्यक्. अन्तिम प्रश्नः श्रीरामः कं यागं कृतवान्? Standard answer. So you guys have to make a table. Which king did which yaga? Okay. Some of the kings did a slightly different yaga, so you have to remember properly. Okay, very nice. So here we have some beautiful scenes. This is, you see, this is Sugriva. This is Hanuman. Red is Hanuman. Blue dress is Sugriva. So Rama is giving friendship abhaya to Sugriva. Lakshmana standing by his side, and you can see Hanuman already a Rama Bhakta. Then
here, what is this scene? Ravana, very Ravana himself on his Mahan Ratha. What a wonderful picture. So he's with his so many hands and so many heads, you know, with so many instruments, raining a lot of arrows and all that, and he returning favor. Nice picture. Okay, so we will move on. We have a few minutes left, so let us cover this this Anvaya Krama. Okay, so please kindly mute yourselves, because somehow today I have lost control to mute you for whatever reason. I don't have mute all anymore. Okay, Anvaya Krama. Ramopi Paramodarah Sumukah Sumahayashaha na chaichat Pituradeshadrajyam Ramo Mahabalah. So Ramo pi Ramaha api. So there is a Visarga Utva and a Purva Rupa. So we have to do two transformations. Ramaha api. Okay. परम उदारः परमोदारः समस्तपदः समस्तपदस्य अन्ते एव गुणसन्धिः अस्ति. ओके, अ प्लस उ ओ इति गुणसन्धिः तत्र वर्तते. रामोदारः इति परमोदारः इति. सुमुखः सुमहाशयः तदपि एकमेव. सुष्ठु महाशयः सुमहाशयः. न च इच्छत् चैच्छत् वृद्धिसन्धिः. A, E, I. Okay. Actually, na A, I. Not A, E. A, E would have been chechat. Aichat is the word. That's the only time vriddhi can happen, right? So, chaichat will be cha plus aichat. Okay. If it was chechat, then cha ichat it would be. Okay. Right. So, na aichat. Pituhu adeshat rajyam. Pituhu repha. विसर्ग रेफ संधि. सो विसर्गः रेपः अभवत्. तत्र रकारं निष्कास्य पुनः विसर्गं विसर्ग चिह्नं स्थापयित्वा पितुः इति पठनीयम् अस्माभिः सन्धि विभजनानन्तरं. तदनन्तरम् आ इत्येव शिष्यति. आदेशाद्राज्यम् इत्युक्ते आदेशात् राज्यं दकारेण परिवर्तितमस्ति. तकारः तद् जस्त्वसन्धि इति इदानीं जानीमः किञ्चित्, परन्तु तत् प्रश्नः न भवति. तादृश प्रश्नः व्यञ्जनसन्धिः अस्ति, परन्तु विभजनं कथम् इति ज्ञातुम् इष्टा अस्ति. तत्र परीक्षायां विभजनं कर्तुं प्रायः प्रश्नाः भविष्यन्ति. तो देशात् राज्यं रामः विसर्ग ऊत्वा महाबलः. तो रामः अपि आल्सो रामा. Paramodarah, Parama Udaraha, who is extremely kind or benevolent. Sumukaha, one with a beautiful face. Sumahayashaha, Sumahayashaha, one who is possessor of large successes. Sumahayashaha, na cha aichat, not and not like desire. Pituhu adeshat, due to father's directive. Rajyam, directive not because of his own mouth, because of the vara he gave. Anyway, the kingdom, Rajyam. Ramaha has been listed all twice. He has come here. Ramaha. Mahabalaha, the one who is also with enormous force. Okay. So, lot of qualifiers, but finally, Rajyam na ichat is the explanation. Why? Pituhu adesha. That much you can say. Rest is all little bit color added by the Kavi. Okay. All right. So, Paramodaraha, Sumukaha, Sumahayashaha, Mahabalaha, Ramaha api, Pituhu adeshat, Rajyam na ichat. So, the active end of the sentence is all the way in the tail. All this is stacking as a description of qualification of Rama. Not much there, very easy. Couple of sandhis, very easy to do the Anvaya. So Ramaha api Parama Udaraha Sumukaha Sumahayashaha Nacha Aicha. This is a this is I have written Aichat. There is I. It should have been one more stroke I had there. Okay. Aichat Pituhu Adeshat Rajyam Ramaha Mahabalaha.
This Anvaya has been given by them only, so no need for me to try again. Astu. Chitrane Chitrakote Ramah Bharatam वदन्नस्ति अहं पुनः अयोध्यां प्रति न आगमिष्यामि भवानेव सक्षमरीत्या जस्ट्ली सक्षमरीत्या राज्यभारं पालराज्यपालनं करोतु इति वदति तस्य संस्कृते उक्तवान् तत्र आङ्ग्लभाषायाम् अस्ति कालक्रमेण भवन्तः अपि यद्यपि दोषाः स्युः मम इव किञ्चित् सम्भाषणप्रयत्नं कुर्वन्तु एवं वा श्रोतुम् अन्ये नास्ति इति चिन्ता मास्तु वदतु वदन्तु वदन्तु मुखात् वदन्तु हा एतदपि पठित्वा समापनं कुर्मः एतदेव अस्ति पादुके चास्य राज्याय न्यासं दत्त्वा पुनः पुनः निवर्तयामास ततो भरतं भरताग्रजः पादुके द्विवचन टू सैंडल्स सो पादुके च अस्य चास्य सवर्ण दीर्घ संधि राज्याय न्यासं दत्त्वा there is a ditva sometimes people use double takara you can also use single takara there is grammar has allowance for both forms dattva dattva punaha punaha nivartayamasa lit lakara Valmiki special we call it lit lakara tatah after that bharatam as a karma pada bharata bharatagrajah ramah bharatasya agrajah kaha ramah astu तो that becomes a subject भरताग्रजः रामः रामः इति न उक्तम् अस्ति परन्तु वयं स्वीकर्तुं शक्नुमः अस्य राज्याय अस्य इत्युक्ते भरतस्य इति स्वीकर्तव्यम् अस्य राज्याय for his conducting the rulership of the kingdom पादुके न्यासं दत्त्वा पादुके his footwear giving loan nyasa means to give for lease okay so giving lease is nyasa so that he leased his paduke dattva having given punah punah nivartayamasa so nivartayamasa and punah punah we have to take together again and again made him return nivartayamasa sent him away okay tataha from there from Chitrakuta. So come Bharatam nivartayamasa. So Bharatagrajaha asya rajyaya paduke nyasam dattva Bharatam punah punah nivartayamasa. Tataha nivartayamasa. You can put tataha just before tataha in bracket you can say Chitrakutat. Okay. So nivartayamasa like that. Got it? Very easy अन्वया so पादुके च अस्य राज्याय न्यासं दत्त्वा पुनः पुनः निवर्तयामास ततः परतं भरताग्रजः so you guys can study this it's very easy they have done that analysis here and there they pick up and try to do in the classic way to show you guys Krishna Varya what is the prashna Nyasam means as representatives is what is given here yeah in the sense of lease can be taken okay pana you know pana iduvudu in Kannada pana iduvudu I don't know are you Kannadiga yeah so in Kannada we use the word pana iduvudu means to give something on loan as a representative is called that nyasa pana is the word in Kannada I don't know exact there isn't a good word in English that's why they had to come up with this weird representative as representative so if in India itself in every language there is an equivalent word for pana or nyasa so that's what I use the word lease it's probably a slightly you know in the sense you give something not as a permanent thing you give it on loan that is also a representative thing like that when you give somebody your house to live you are giving it on a lease or a pana of course there is a return money etc involved nothing like that between brothers pagadi pana many words are there correct replacement
Yeah, representative is also a replacement. Well done. Okay, guys. So let us see. Their Tatparya is always colorful. I like reading their Tatparya. Bharata would not like to have the kingdom to rule, and Rama would not agree to go back. Tug of war between them. In such a situation, how to find the ruler for the kingdom? Both of them were steadfast in their decision. Finally, Rama found a solution. I'm not too sure Rama it was. I think it was one of the. Anyway, we can take it as Rama found a solution. He gave his sandals to Bharata and asked him to take them as his representatives. I don't think Rama did it. I remember that the Mantri suggested it. Bharata was certainly. In Tamil, sir, in Tamil Ramayana, they say Bharata himself asked for that. Yeah, slight variations are there. Yeah, different. So I think this may be according to what Kalidasa. No, this is original Valmiki Ramayana they're translating. So we have to. This is the Sankshepa Ramayana verses. We are looking. See, we are looking at a microcosm of what Valmiki wrote. That itself is tough for us. So after these 100 verses where he described whole Ramayana in short, he goes into Kandas and explains Ramayana slowly, right? So we should go to the correct prakarana and see. Then we will know. All will be in verses. So we have to make understanding from that. So, all right, we will take it. Rama found a solution. In his presence, a solution was found. So he gave his sandals to Bharata and asked him to take them as his representatives. Bharata was certainly relieved that even if he could not persuade Rama to go back, he at least got the paduke that had done the noble service of carrying Rama around. Wow. However, even after obtaining this, he was not willing to go back. See, that's why that. See how the Tatparya pulls color. I have continuously. That's why I appreciate reading these Tatparyas. See that punaha. What is the big deal for us when we read it? We said again and again he sent him back. We didn't read too much into it, but we should draw color from that. See again. See, he was reluctant. Is the color they are drawing? Nice. However, even after obtaining this, he was not willing to go back. Rama had to force him to get back. That's why punaha nivartayamasa like that. Okay, all that nice. It's a very beautiful coloration. That's why these are good for doing Nataka on the stage. We can have a few patras and carry out this Nataka of just this small episode. We can conduct it for 20 minutes and enjoy. That kind of story it is. Okay. With that, we will conclude today. We have, of course, Anuvada Paddhati and all to catch up with. We will do that next Saturday. So take a balance, big portion of the weekend that I have left for you. Relax and keep studying. And let us come back on next Saturday. Namo Namaha. Dhanyawadaha. Dhanyawadaha. Namaste. Namaste. Namaste.